enkontrá ku Johan Oldeboom, un di e personanan ku ta den e komishon di e kongreso anti-positif di e hóbennan di Okan. Johan, ki bo por konta nos te awor aki? Bon, te awor aki kos ta bayendo bon. Awor aki nos ta den e parti kaminda ku tin un pousa, kaminda tur hende por sali i bebe algu. I ya, relax un tiki pa aki rato nos bai e debate plenario, kaminda ku diferente hende ta bai debatí tokante di diferente, ya, ponensia ku nos a pone riba mesa, anto pa nos wak kiko tambe e públiko, kon e públiko lo reakshoná riba esakinan. Ta tin diferente tayer na diferente salanan. Kon eseinan a bai? Bon, a bai bon. M'a papia ku un algun di e lidernan di e tayernan aki, entre otro esun di ku a duna esun di media, medionan di komunikashon, kon nan ta anda ku ku aloktononan na Hulanda i partikular antianonan. I e a bisa mi ku su konklushon for di e tayer tabata ta ku eigenlik ta nos mes komo pueblo tin ku hasi influensia riba riba media. Ke men ta nos tin media den nos man, pasobra eigenlik ta nos ta notisia. Bosnan ta bezig ku e e e hóbennan. Pasobra bo mes ta un dje hóbennan tambe, ku ta hóben ta e futuro di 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 e mundu aki den tur sentido, sea ta enseñansa, sea ta kultura, sea ta liderazgo di un pais, ta e hóbennan. Anto mi ta ami personalmente ta haña ku desafortunadamente muchu tiki e hóben ta wòrdu enbolbí. Ki bo opinion ta riba esei? Ya, mi ta kere sierto sierto kamindanan inderdat tiki bia e hoben ta keda enbolbí. Mi ta kere esei tin di haber ku esunnan ku ta na kabes na e momentonan aki ku ta laga nos yama nan e bieunan. Ya, nan ta ei kaba i nan tin e No tur bieu eksperensia. si. No, no ta tur, pero mi ta yama e grandinan anto ku tin e eksperensia. Nan ta den e nan ta den e rutina di e trabou i ya, na un dado momento mi ta kere pa e e fásil ku tur kos ta bayendo nan ta keda den dje, anto e hobennan ta keda un tiki atras pasobra ya, Kon ku bai kon ku bin, e grandinan tambe tin ku pusha e hóbennan. E tin ku bin di tur dos banda. E hóben tin ku trèk su mes, hinka den su mes den organisashonnan i den tòp. I e bieunan, e grandinan den e kaso aki, tambe mi ta haña tin ku pusha un tiki i motivá e e yòngnan anto pa sigui den nan pasonan. Otro punto, laga nos mishi e punto di polítika, por ehèmpel, bo ta haña desafortunadamente muchu tiki antiano i arubiano ta ta enbolbí den politik. Dikon abo ta kere ke esei tere? Mi ta kere pasobra e e e e e parti kaminda nan ta bisa na hulandes e vertaalslag, e parti kaminda bo ta tradusí politika na e praktika di tur dia kaminda un hende ta lanta su kama, e ta bai trabou, paga belasting, e ta kore den trafiko. E parti ei tin falta di dje. Ke men di e parti kaminda bo ta tradusí politika aya na Den Haag pa e pueblo, esei ta pone ku e pueblo ta sinti su mes hopi leu For di loke ta pasa aya na Den Haag, ke ministernan, ke politiconan ku ya bo ta mira nan na television, pero despues bo no ta mira nan nunka mas. Pero esei no ta solamente un kos den nos komunidat, pero tambe den komunidat hulandes. Si bo mira e kantidat di hendenan souiso ku ta bai vota, 56% ta barbaro. Esei no ta un problema ku ta seka nos ta konta solamente, pero ta henter e komunidat hulandes ku hende politica ta hopi leu fe nan, e ta un tiki ver van mijn bed show. Si, pero mi ta kere esei, wak, si bo compara por ehempel, mi ta bisa menciona Antillas na Corsou, tampoco e porcentahe no ta masha haltu. Ami ta kere di un banda ku ta for di Corsou nos tin ku kuminsa for di Antillas i for di na kas na mo di papia bo tin ku kuminsa pa siña bo yunan tambe ku Ya, politica tin di haber cu nos tur, e placa cu bo ta paga na belasting ey, e brandweer cu ta yuda bo ora tin candela, e polis, e ambulance, tur ta keda paga for di placanan cu ta keda dicidi aya na e na bo na bo den bo parlamento, den bo gobierno. Anto ya, e ta toca tur hende. Anto si nos cuminsa fey chikitu, mustra nos yunan cu cada cos cu bo mira riba caya ta pasobra ta esun cu bo a vota riba dje ey, porque e coy? Anto e mucha ta mas involucra, e mucha ta mira kico ta politica y asina bo ta involucra su mes tambe cu politica y por ta despues mi mes por bira politico cu ta bay dicidi tocante di e cos chiki chikitonan riba caya ey. Nos a papia kinan cu Johan Aldenboom, tremendo dashi, boso nan so wak su dashi, e dashi tin un dicho awe, tur esunnan den organisacion di e congreso di hobennan anti-positief di Ocan tin e dashi bisti aki. Shownan wak e kara aki bon, Johan Oldeboom, un mucha homber ku hopi potensial, bosnan lo mira e bek, sea ta profesionalmente of manera mi mes a bisa awor ei den politik. Wak e bon.